أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة حبيبك الأمين. Cemaat-i Müslümin, mire mangle prala, mire sajdime penja. Te iskažina zahvala karši amaro jaratčija o jekutno Allah subhanahu wa ta'ala. Zahvala со упутинјамен ко право друмо. Сиратул мустақим. Захвала со денгјаменге о Кур'ан азимушан. Кова и калеламен таро каранлыкја, legareламен ко нури, ко селамети, ко дженнети. Со бичалгјаменге најшуже, најлаче мамуше, те овеламенге пейгамбери хем урнеко. Сарваляните живина, сарваляни о шеријати те практикујна. Еке акава господари амаро, кој створињамен таро ништо, колестарсијам, колестекаиранамен, тано владари таро судно диве. Дивеќе да са омуле кауштен ка джангавемпе таро имоира ем кастигарен ко рузи махшери джевапи теден сасова кергам сасо кергам. И захвала о байрарибе, o ibadetja, o seçde, o kurbanja, bilam amaro hayati, civdipa hem meriba, leske posvetinaj. Rabbul alemin eske. Salavati hem selamite ovel amare mangle Resul eske. Sallallahu aleyhi ve sellem eske. Kova ko mirači da mislinga amenge pe ümmet eske. Peygamber skoro şefaati Allah Celle Şanuhu amendar, amare manglendar, amare pašutnendar, te na ulavele inšallah.
Џемати мислимин, пало јек диве мири пауза, еке рад палем сием, ко амаро виртуелно меџлиси, ко социјална мреже, ки платформата ро Facebook, тавдела амаро вазу насихати, ерат Аллахескере изинеа амари тема сарсо муклем ки објавада, ко амаро пости, тема си чистота ко ислам, али пред те кува ко амаро дерси, џанена кај бисмиллах кавакера, хемо дерси, а кава насихати те споделина, те улава, ко амаре профилија, ко пораке, те тагирина анава, те препоручина, те слединел пе одерси, ние теа, хем те ресел Аллахескири вистина џи свако јек муъмини џи свако кер, хем амен те ова делота ро хизмети ко масек Рамазани, белким некој ко хидајети кавел, па амен да те овел амен јек севап, кај кергјам хизмети, хем сијам себе пе те променинен пе, омануша тујала менде. Узал од ова, те споделина од дерсија себе писо ке да тавдаја ко лайф, лисаве себе пендар, на неамен можност башо нотификације тересен џиамари публика, па ке да споделинена од дерси о народот тегани хавена кај почмингем ко амаро сохбети, па бујрум бисмиллах, вакерен џемати мислимин, хем споделинено дерси, хајреске неко вел, ератки дружба, тема тахарет, исламско чистота, пред те почминавме ко дерси, бисмиллах, мочајда те пијав, тумен да хизмети кериндор одерси на само ко почеток, ки средина да панда егдром те споделина. Бисмиллах. Џемат, ислам родела чистота, педантност, ислам насочинела амен те ова темизи, те ова угледна. Чистотаја те ова ваверенге ајна, урнеко. Билам општо и пенџардо кај о пегамбери саллаллаху алейхи ве селем ке да пире асхабен бичалела сине ко давети. O ashabiyate akaren vaveren ko din Islam, dela sine pažnja, hem penela sine lenge. Lačaren tumen, šužaren tumen, doterinen tumen, ne mora ne vešeja, ali te ovim čista, hem skromna, lače, šuže, te ovim ujguni,
лачарен тумаре чора, макенлен уле, макен тумен миск, мисва која товен тумаре данда, тумаре пармакомдар од трнакја чинен, кетка дикен тумено јабанџие, ленгери пажња хемо внимание, тумен телен, кој да те дикел тумен, прво тумаре изгледеа те освоинен ленгере калбија, а после Кур'ани керимес кере лафенцар те кувен те гирдинен Андре ковиле манушенге. Кајасине и препорака е пејгамберескери саллаллаху алейхи ве селем, башо муслимања кола џанасине теловинен о калбија еџијанескере. Секако дека аменда сием следбеникја е асхабенгере, асхабенгородром си амародром, асхабенгоро сиклоиба си амаро сиклоиба, асхабја си аменге урнеко хем мотивација ко ислам, па те почмингем таро почеток те следина амари религија, онда секако валјани те џана од темелна, основна информација баши исламско чистота, хем коборо ислам, дела пажња баши чистота. Кандинав јек пејгамбере скоро хадиси шерифи, коте о пејгамбери саллаллаху алейхи ве селем кратко, али јасно, буд едноставно опишинга о важност, о фазилети, чистота коро кој ислам. Чистота, тахарет. Значи нела. Вакирга амаро Ресули саллаллаху алейхи ве селем и чистота тани екваш имани. Иман тано нешто со гирдинела Андреко калби, кувела Андреко вило. Иман тано барвалипе со јек адемескоро чаво шаи садинелале копоколин. Иман тано те веруина, те пача, ко Аллах скоро теухид, лескоро екипа. Иман тано те пача кај девле и силе мелаикја, кај силе китапја, кај силе пејгамбеира, имантано те паќа ко ахирете скоро диве, односно ко судно диве, имантано те паќа ко кадери џемати муслими. Цврсто увериме, убедиме, која кала темејла, сместиме Андреко калби, пенајалеске иман. Али екваше иман естар пејгамбери алейхи селам сова керга и чистотата ни. Онда амен. Бизи шеријатско чистота, нашти наставинаја ко патешествие башо совршено иман. Кеда керела пелафи, те дореса иман, сар со ваљани, сар со оддевела мендар родела верба, ки основа ваљани теовел тахарет, односно чистота. Џемати муслимин,
чистота на само со и екваш имани сарвакерга амаро ресули, него ки ек вавер прилика, саллаллаху алейхи ве селем, вакерга, чистота, тано оклучо е намазескоро. Нали амен джанаја кај јектаро панч исламска фарзија или стубија динескере, тано онамази. Онамази си теохидескери манифестација, практично манифестација. Али оклучо е намазескоро си и чистота од тахарети. Онда неизбежно и муслимани те шунел дерсија, насихатија или пак те читинел тема тахарет кој ислам. На само намази, Ресулуллах саллаллаху алейхи ве селем, какава хадис шериф андинге о намази, али о намази си о шеро и круна, о таджи, свакој е ке ибадет ескор. Пало намази, сао ибадет ја сокавен, оклучо ленгоро си и чистота. Те на неамен. Основно исламско чистота, онда на неаменни ибадети, а фалинела хем екваш имани. Акале дуе хадисен цар, о пишињам, о фазилети, о важност, шеријатско чистотакоро ко дини ислам. Расулуллах саллаллаху алейхи ве селем киек прилика опишинја деш суннетија со дендиле са е пејгамберенје. Сао пејгамбера акала деш суннетија со темели ненапе ки чистота хем педантност. Упрало муъмини, упрало вернико. Хене лагер. Пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем коле скоро хадиси шерифи вакерга. Деш бука танетаро фытрати хем суннети са е пейгамберенгоро. Текратонен пе о мустакија. Тано прво суннети, башо углед, хем педантност, упрало муъмини, упрало вернико. А кава суннети сао пејгамбеира следин геле. Ислам на дозволинела о мустакија теовен баре, агјаре со ка перен телалковош. Тегани ке делапе мел ко мустакја, па ке да халапе маро или пиелапе пани и мел чивајала кориаменде. Па о пејгамбери саллаллаху алейхи ве селем препоручинја текратонен пе о мустакја, а шај темука о чора. Теовен средиме хем ујгуни. А кате те напоменина хем ко грешка халјојба, на те муравен пе о мустакја. Него и цилтани те кратонен пе, те наперен телал овош, сарсо од ова дикаја ко папазија. Ислам е скоро углед сјакава. Ко те пазинела, хем и чистота, хем да састипе, е вернико скоро. Ништо кој ислам, ни са во закониен пракса, на не денди, а те на овел логично. Акава те памтинен. Ислам си едино дини, ко те са
о прописја денде темели мејтане те задоволинени логика комануш. Толески свако пропис, свако наредба, хем забрана, локесте шај пандеала наукаја или медицинаја. Текратонен пеомустакја. Угледно ујгуни те му келпе очора. Чор те му келпе суннети си е пейгамберестар. Секако дека и сијамен дисаве оправдана ситуација, коте дисаве мануша нашти пираве на чора. Пример, хирургија. Јада окасапија. Кола керена мелимомас. Асавке буча. Механичајра. Ковачија. Јака пиравен сани, сенчими чор, брада. Јада, сарсо о хирургија, ола, намукена чор. Одолеске, ко амаро сиклојба, мукиба чор, тано, таро пейгамберен гере фатратија, суннетија. Те употребинел пе мисвако. Мисвако, тано е корено каш, со ке да чинеале упре, му геале хари копани, правела пе сарчетка. Хемлеја чистинена пе оданда. Порано, мислинава си нека и ојтани пурани четка, ака на исјамен модерно четке хем каладонтија, али джикоте на диклум деджалескоро влијание Андре Кипаста, саве состојке иси, те нарушинен и епифиза, ко мануш, хем те керенле те почминел мануш те бистрел. Керела пелафи баши состојка флорид. А научно анализа башо мисвак и килокај тарокаш сујкјола о соко, благотворно делуинела башо гизија, хем спречинела парадентоза или кариес коданда, амари бути си исламско аспектите дика, али ке да веќе реслам джијакате тевакера хемо научно истражување поврзимо мисвакоја, те овел мотивација, те ламенге мисвакја, узала маричетка, узало дола контролириме каладонтија, пазинен саво каладонти користинена, те користина мисвако на небилачо, хем пейгамбере скоро суннети, хем дефинитивно заштитинаја амаро орално састипа. Те употребинел пе мисвако. Пейгамберен го росунет. Сау пейгамбера акава керге. Кратонге пе мустакја. Мукле пе чора угледно те уидиненлен. Мисвако те употребинел пе. Те хркинел пе онак пајнеа. Демек, Ислам денѓа баши чистота хем башо углед пажња, па о шуплине ко амаронак родинѓа те овен товде остаток ја таро лима тена чон со скио муслимани тано представнико Куране скоро
Ġiodote mislingja o şeriatı. Kira lafi İslam estar. Söyleyeni bu kadar Allah Allah. Su kira lafi nakte tova. İslam Ramazan eski kilo nakestar kira lafi. Mileta iştarşıl berşa palaltı İranamen. Diken o peygamberi aleyhisselam o dole narodo solea si kavelalensine. Ki koja disciplina čivelalensine. Само Тирана ме напала. Шелбеш. Европа таслила си не комела липа. Лен читинен. Шелбеш те Тирана мен палал. Ки Европа на нангјона сине, коберш дуј дром нангјона сине. Евен дескем нилаенске. Те наверуј неа. Ле истражин кај ка ресети коморолафи. Дуј дром нангјона сине. Соске керена сине буд баре уче. Окера, сине шудро, нашти сине сата карена, насвалјове на сине, дуј дром нангјове на сине. Лен читинен. Читинен, башо витезија. Читинен, кадикен дали нангјо на сине. Ja? Јодан годин шилберш. Ali İslam millata iştarşıl berşa angleder, propis ciko šupline konaka, peygamberen goro sunneti si sledinen, pa panj dron ko dive abdezile indor. İslam soji, İslam si čistota mopla, ki osnova ko temeli. Ja. Bismillah tevakera, duјте drом споделување текера. Ajde askerler. Çaj pijen, čaj opuštinela je manuše, te šudrol da pijenle, благотворно делуинела косастипе, али бизо шекери пиjenle, мамучинено бубрекја, те филтриринело шекери посебно после, будзори да ја е телоске после. Ислам родела теа ракама, росастипе дама, каја калаја годите оси неко потерне бершале. Кана отерне нека сиклове некален годи. Ja. Bismillah. Te harkinel pe onak. Te činen pe otrnak, ja. Najhari ko je kurko. Te ikalen pe obala telo kaka. Соскиодоте кедена пе разно бактерије, па соикалге дезодорансија. Те наовено долат дезодорансија, сокове. Али Ислам о решение темелдан. Чистота. Те икален пе обалатарол, аджутнет хана, прописи ангја. Насочинелато, пенела, пейгамберенгоро суннети следиле, обврзимосија. Те му келпео суннети переако бидати. Не мора нешто не вотекере. Те наживине према суннети си бидати. Ти каленпе о балатарол, аджутнет хана, te toven pe o lajutne thana ke da jala pe avri. Tikni нужда kakere odote da te tovetu, bari нужда kakere odote da ka tovetu. Sahih Muslim zabeležin gjakava hadisi, kote o pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem delamen haberi. Peygamberen gere
деш суннетја тане таро фытрати хен валяни аменда те далинге пажња те практикујле. Суднесинила пе джикимел. Акана шеријатско аспект тестар ка анализирина имел. И си јамен диславе точке со качитинален, те дика шеријатски со иси кјака ја тема мел кој ислам. Прилагар кој ислам мелалипа овела препрека ибадетеске. Мануш те исиле мел наштикувела ко контакт е девлеја. Нико намази, нико зикири, ни па те керел дуа, јада те читинел Кур'ан азимушан, соске имел, тани препрека ибадетеске. Ислам родела процес тарочистива. Англедер те керелпе ибадети, намази, зикири, дуа или читива Кур'ан. О процес таро шеријатско чистива, анав керелапе тахарет. И си дуј мелалипа. Хадес мелалипа. Хем неджасет мелалипа. Упромануш. Хадес мелалипа. Тано невидливо, односно духовно мелалипа упрало мануш. Јакенца од ова мел на дикелапе. Одовајќи да си јам джунуб, јада и джувлитано тани ко хајз, или ко нифас, или тани джунуб, а кавај духовно јек мел, со ваљани ленге гусули. Ола само аѓар од страни не напе. Хем овеа шеријатски, исламски чисто, спремно, намазецке, зикирецке, доваке, читивачке Кур'ани. Хем неджасет, видливо мелалипе, со појавингела ко тело, ко бедени, ко трупо, е манушевски. Акава невидливо мелалипе, хадес, шајтовел хадеси екбер, баро невидливо мелалипе, кеда си ем джунуб. А и си хем тикно невидливо мелалипа, лескева кераја, хадеси аскар, тикно невидливо мелалипа. Примера ка наманда нема абдези, палем генавама духовно мелало, бизо абдези наштикувала кои бадети. Ама кавај тикно невидливо мел управо мануш. Абдези лейндор, чистинејату акале хадеси аскарестар. Тикно духовно мелалипа. А баро духовно мелалипа, джунубулян. Хадеси екберва кирајалески. Неджасет дели не лапе кодој о физичко на духовно физичко мелалипа улавела пе кодој
неджасет и гализе, hem necaset hafife. Paro melalipa hem poloko melalipa. Акалај термиња со валјаните джанален. Похари, степ бај степ, касикле вален джемати муслимин. Бизо акала, нашти ступинаја ко контакт, Аллахеја прекало ибадетија. Джелле шану ва джелле джелалу. Те джана акала буджа. Неджасет гализе, паро, физичко мелалипа, мокрачата романуш, изметита романуш, мени, семета романуш, мези, страствено пани, со појавињола англедеро семе, хајваненгоро рат, например чинеја јек, курбани, прскинела туо рат, кодола шеја, од ова рат, мелтано. Билам неджасет гализе, паротано, измети леши алкохолна пијалокја, неджасет гализе, баро неджасети, бари мел, пислыко, шеријати дикелале. Неджасет хафифе, полоке, мелалипа ко ислам, мокрача таро дива или питома хајвања. Полоко мелалипа и ки споредба гализе, паре мелалипенда. Мокрача таро дива хем питома хајвања или измети таро чирикља хафифетано полоко мелалипатано. Кана акалата не шеријатска мерке со калкуина. Неджасет гализе, акала паре пислыкја, мелалипа. Улашајте овен ко дуј форме. Јако овел течно состојба, јака овел ки одеја круто состојба. Те и кишуки круто состојба, а потекни таро 3 грамја, наштијаме нака намеринаја, али кобарипе о шеријати, ангјахем пропис. Јек нохути барипа, те си не опислыко добором, овела препрека намазески. Значи, мануш гело ко тоалети джемати муслимин, аври песте гело, бари нужда кергја, несар, пислуко, гело килескери пача, тарошеја, јадако фустани гело дисаво пислуко, од ова пислуко, ти кобор јек ногути, ошејавише шеријатски си мелале, нашти ленцар те гирдине кои бадети. Крај. Али потикнетане. Сар, пример, таро нохути потикнои леблебија. Тари леблебија потикнои леќа. Тари леќа потикнои пиринџи. Опислако те прскинја, кипача, кошеја.
акала доволно и пањеа теко се, одоле шеенцар кој бадети шајкувеа. Акала и шеријатско одредба, неџасет гализете појавинѓапе кошеја или котело, сарваляни те постапина. И исто категорија мелалипа, гализе, паро мелалипа, те си неки сапани состојба, сар пример мутер, или рат, или капиња туке капка пиво, алкохол кошеја, сарка одредине, шајли ленцар текълдине наштили, о шеријати одрединја баши сапани количина гализе, паро мелалипа, састрнали монета. Примери си амен 2 евро или амен де 5 динаира. Опречнико таро 2 евро или 5 динаира, као вел шеријатско мерка, дали о неџасети гализе ки сапани форма, ули препрека намазечке или на. Например, капиња јек мутер, те ширисалило од ова кобор јек евро похари, 2 евро пречнико похари, 5 динаира пречнико похари, одоле шеенцар, пани хари управдан ту кув Андреко ибадети. Шајкувеа, пречка ибадете скенаме. Јок ов ширингја пехари побаро одоле стар, одоле шеенцар ту кат и јен нашти гирдинеа кој ибадети. Товеален хулјавеален. Одоте перела мутерта романуш, одоте перела алкохол капка, одоте перела рат капка. Орат да препрека башо шеријатско чистота. Со однесенила печико неџасети хафифе, локо видливо мелалипа и граница и мерка си јек четвртина. Те и побутера калестар осапанипа онда наштио доле шеенцар кълдина е намази. Али те си не джи јек четвртина хари потеле, мане ни са о проблеми. Шај гирдина е ленцар ко намази. Пример, мутер, таро бакро, о бакро мутер гет. Јада грас, хер, јада джукел. Сарва керген, питома, хем дива хајвања. Ленгоро мутер. Исто си неџасет, али хафифе, потикно. Мелалипа. Одолески и силен побаро лимит. Јек четвртина тарошеа. Те и побутер тари јек четвртина, нашти више ленцар. Али прскинѓа ти пача, јек четвртина ваљани, таро цело шеј, ова си буд, значи, те десинѓапе нешто, асавко, одоле шеенцар, шај гирдинеа ко намази. Ме бутеџенен диклум џемати мислимин, рандена, кошеа, ко работничка, јада заваринена, јада вордон керена механичајра, пенено мелалосиум кај те ава Hoca efendi našti kıldinava? Yok, akala şeriatski melna ne? Melsi akala galize hafife. Baro şeriatsko mel,
hem tikno loko şeriatsko mel. Akalai şeriatska melalipa. Yok me çika kirdilum. Yok me akate zavarindor tarosastım kalipa kergum. Odola şeya şayte te насинето моментално си анкибути, шајте кълдине ленцар намази. Јоки си туку располагање цело диве, па да пошукаш си те ураве туку шеријатска исламска шеја. Велјакин, кибутисијан, одола, буќа, туке препрека намазеске на не оправдание, на не. Рандеа одоте јек канали, пуф си чисто, амен латар абдезила ја те амуми. На не оправдание, джемати муслимин. Рандеа на канализација, одоте хемингјапе хари чик пани пислуко, вај нешто вавер. Јок само шуки пуф си чисто. Ако си јан цело упри прашина, ништо на не одова мер. На не шеријатско мелодова. Агана. Ке да джаја амен ко тоалети, рома неки кенефа ке да джаја, те керат тикни нужда, омуршада суннети пейгамбере стар, те вазден пепаче, хем те чучкинен, исто саро джулја. Пейгамбере скоро суннети сјака. Акава билам поврзимо и медицински, те заштити на амен тари простата. Насвали пе со авела кој идна берша ко муша. Поред ко джулја. Пегамбере скоро суннети дикен. Хем соске ко почеток вакергум свако пропис со канел пе ко ислам си уј гони према и логика. Нанесар одола религие. Сар пример ко будизам. И си посебно празнико Бајрам и Ленгоро. Сохиела и гурувните лелпете халпе берекетеске. Ислам сои, Еке, премиери тари Индија, Бајрамеске, хале одола пислаке. Аджи керге и гурувни панда сабајле, тато те калел измети. Леле ки ко сахани, прво таро премиери, после узилесте сарине, одова дикен ко ютуби си. Хале описло ко религија, акава ли религија, джемати муслимин? Акава ли Аллах е ставало? Али ислам дик. Ислам дик. Само дини почитуинаја, слединаја дик. Ја, джемати муслимин. Кета джаја акана ко туалети. Пейгамбер саллаллаху алейхи ве селлем дуе манушен дикле ко кабри. Вакерга валлахи акала дуй джене таблована акана азап исилен ко кабри. Пейгамбер ескере јаќа телало кабри да дикена. Известимо и Аллах естар вахјеја. O ashabiyat rüyalneste barkaşaç ile aman be ya Resulallah telo kabari diklane manuşengoro hali tablona. Paglao peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ye granka tari palma sadinja odia granka ko solduj kaburja. Vakerga nadinavama ko Allah eskoro merhameti jikeda i sisoko ko akala duj palme lenge kalokarelpe od sidlaribe o azapi i kaznano kabari. Ulema İmam Kurtubi ehli sünnetes kere alim ya penena na pomožinga i luludi so sadinga. Nego o sapanipe işareti si baš o dživdipe, a o Kur'an azimuşan vakerela saso i dživdo ki nebesa hem ki puf, sa slavinela Allah'e zikiri kerela. Pa o zikiri je granka koro lo karga meiteske. Eke o akatarda mulenges dali şahit ekera zikrullahi şerifi ko kabariya. İsi başo saisi kahvem ko amaro. Nane kajteja. Amen na jaya ko tumar. Soske na kavgem. Siyun sine odote da kaj sosiem.
иншаллах каовел. Я кахалова, тар акала дуй јекка десинелпе. Джемати муслимин, чив гјао солдуй, вакергја јек джено лендар бут халасине совли. Свук да амбинела сине Аллахе скороана. Валлахи, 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 валлахи. А калестар казнинела пекана. Сојакава валлахи. Сојакава валлахи. Леале за слобода, си кавеати чип, те надарал Аллахестар. Напразно на изговорила пе Аллахе скороана вки заклетва. Тарибут слобода јек дрон, а кават десин јапем, машкар, има искуство накав гюм са и сват джи, авдиве. А крева бе, кај си јам, валлахи бе си усине ко туалети, дик туалете скеда валлахи ваке. А ке и навика, ко туалети бе, валлахи ко туалети си. Валлахи, ко туалети си. Валлахи, валлахи бе, ко туалети си јам си. Оја бе, валлахи, маша Аллах. Аллахе скоро анав, башо само вредно бути да андингјан, те хасовли. Сојакава валлахи, кјакана, дико пегамбери савакерга, азапи силе, било кај мангле, Аллахе скоро анав, ки совли андингја, кана казни нела пеко азапи. А одуито па тумаро амал, казни нела пеке да гелоаври песте ки тикни нужда, таро мутер, на пазингја пе омутера прскинге лесте кошеја. Одолеске ислам сородела кет каджамен авриаменде те беша, те чучкина, те вазнамари паче хемагар те кера и тикни нужда. Якана омурша валяните керен истибра. Со истибра те цединен понеката човавајќи бизо терминја пробинава ујгуни лафјате вакерав те цединен о канали котар тавдела мокрача соске те цединен ле соске јек капка те ачили дија капка проблеми шајте керел кисостен те икиле сапанипе гализе китечно состојба кобор 2 евро панжинајра ширингјапели одоле состенгенцар ту харам те кылдине па одолечке цединеа о канали хем пајнеа товеа јада тоалетно хартијаја јада безвредно крпаја теко се истибрава керајалеске од жувља истибра на керена доволно и текосенпе уштиляна кана кергјани тикни нужда и килян одма абдезина леупе одма абдезина леа соске белким авена панда капке алелан ли абдези ола тегани кајтлон каруминел то абдезиен то намази. Одма пало тикни нужда, валяните пирелпе хари, те куинелпе, бешибе уштибе те овел, те на авен панда капке. Кет каове сигурно шеријатско анавда иси истинка акалеске вакераја. Истинка, ака насум сигурно, капке више на нете овел,
Тега ни леа абдези. Јок одма хитинко абдези гелан насијан на нету истинка. Истинкате на не, на шти леа абдези. Акана, ме ходжа джавак и машалла мен джајак. Кылдинајак, намази, бишберш сием китеравија. Мобрал истинка дали джанеа сои, јок, тутар шунава. Ете на джанеа истинка, хемте на практикујнеа истинка, насијан сигурно кото намази, кото абдези дали тано хас кот хансар ту ибадети кот ханкане акана, истинка валяните доживине. Тева кере ва, моментално шајте лав абдези, веке капке мандена, не? Бисмиллах, уште акава си истинка. Јок бизо истинка кувеа туке ко намази, а бери на нету да истинка сои. Кај гелан, кај хитингјан, соске насиклилан, јок одерси на шунгјан. Хеј, джемати муслимин, хеј. Кеда джаја авриаменде шеријатски, исто чистота кераја лафи, кеда джаја авриаменде ки бари нужда, исто пањеја шај джалпе, тоалетно хартијаја, шај джалпе, натева кере накава и гаджика но тертипи, јок исламе, скоро тертипи си. Ко ситуација кеда сием негде кај со на неамен пани јада тоалетно хартија, пејгамберестар суннети си, овална нежна барада те користинен пе ки непарно бројка. Амтине накава. Али најшукар нешто со алимија препоручинге си те искористинел пе тоалетно хартија пример или безвредно крпа, после пани палем те шукјарел пе јеке крпаја или тоалетно хартијаја, акава таро алимија си препоручими прецизно чистота ко ислам, кеда джаја ки бари нужда. Кеда косаја амен ки бари нужда и си шеријати джувленге посебно, муршенге посебно. О мурша те долинге трин дром ваљани косибете остваринен према пејгамбера скоро суннети. Ислам хеминела пе ко косибе да джемати. Ислам си акава ту со мангеја ваке. Сиклјоваја баба. Со мислињам ту. На неамен законја ли? Баш о најтикно нешто и си амен законја. Ислам, машаллах. Омуршате почмингете лалдан наупрете косемпе, дуито джана управдан теле. Трито палем те лалдан наупре, агер завршинена од трин косиба. Пали бари нужда. Те почминге управдан, обратно палем исто трин дром теле, упре теле. Акана, коджувля, акава адети на, акаја пракса на, коджувля, на теле насменила, со скешај инфекцијате овел, колакере органја, килакери вагина, ко шеријати лачна не мора сате вакера, сиклеваја шеријатско чистота. Телалдан наупре, косибај си, само телалдан наупре. Еке, аје. Значи, очисти беа кале скоро, а навкирајале истинџа. Терминологија да исијамен. Исламско шеријатско терминологија. Баш и чистота. Истибра, истинџа, истинка, неджасет хафифе, неджасет галибе, хадес. Сасјакала терминја со валјаните сиклевале. Кана реслам ки тема гусули. Невидливо баро мелалипа, ко мурш тани состојба таро джунуп. Јек мурш свесно или ко суно несвесно улоли джунуп и калѓали пестар семе.
оси джунуб баро духовно мелалипа. Јок само тавдинја амендар страствено пани, а панда нанесеме, од ова осетингем ки аменде, олеске наваляни гусули. Само менинеате состојња, соске одија течност, препрекаси, шеријатско мелси, состојња менинеа, хем шајте кълдине намази, од ова на не нисаво проблеми баш и од ова. Кај беше, кај си не од ова. Ja. Значи, остраствено пани тејтило гусули наваляни мези шеријатски леске вакерај. Оджувля исто агар дали косуно, дали намерно, ленда и силен ситуација башо джунуб, олада валјаните лен исто гусул соске баро шеријатско мелалипа као велден. Ромта и ромни кетка пашловен, саджикоте тане ки предигра, гусули ленге наваляни, али те десингјапе о органја те споиненпе, односно билам пашете авен, онда више директно гусули валяни, бизо семете фрден. Джунуб гејнелапе само о органја те споингепе. Бизо те овел у питање семе, а каја си шеријатско пропис, гејнелапе джунуб валяни гусул. Джувля трин ситуација валяни ленге башо гусули, односно башо духовно нечистота, јекси джунуб, дуито си хајс, трето си нифас. Хајс тано комасек соавела оадети, а нифас си палобијани бе соавела о адети. О сотрин вајлани те чистинен пе гусулеа. Сар лелапе гусули. Гусулицкере фарзијата не трин. Омој и орално шуплина, гаргарате керелпе, онак, пелелпе пани, те хркинелпе, хем цело трупо, цело бедени тенангјарелпе, нигде шукоте наачо. Оджувляте пазинен ко лако. Кана исијамен јек лейба гусули премал пејгамбере скоро суннети од ова да те вакера. Прво, мануш керела нијети керава, ја рабби телав гусули пред текувелко тоалети. Пред текувелко тоалети
пред те кувелпе ко тоалети, Allahümme inni e'udhu bike minel hubthi wal khabaisi, jek dovaj si, o Allah Teala te arakelamen, te zaštitinelamen, таро различно мелалипа, hem da таро шејтања джинја кола живинена ко хамамја, ко купатилја, ко тоалетја. Кува е Андре? Прво ко гусули, това е амаре васта, кедала ја гусули, после това ја амаре ладжутне тана. Тари пупка джики кочик, о ладжутне тана англалданда, палалданда, са това ја лен, темизите овен. После, пегамбере скоро суннети си од ова дело те учарелпе нешто ја, сарки хамама. Палија кава, лелпе гаргара ко мој триндром, хркиненапе онак триндром, о редослед таро абдези следина е. Лелпе јек абдези. Али опре на товенапе. Джувљада муршада исто гусули керева. На неразлика ко абдези ем ко гусули ко джувља ем муршада. Лелпе о абдези ки крајка опре на товенапе. Соске опре каачон панда кимел копани конангјојба. Кетка завршина ки крајка пред тиклова опре товенапе. Хемодова шудре пајнеа пегамбере скоро суннети си. Тате пајнеа нангјовеа, шудре пајнеа опретовеа, хемикловеа више ки када на газине. Соске шудро пани пегамбере скоро суннети си. Себе писо ковене доживинела пе јек шок, таро тато им шудро. Од ова процес таро вене, мукела орат, шукар, те тавдел, те циркулиринел, хем си заштита, таро инфаркт, хем срцево удар. Сарва кергем ко почеток. Свако пропис исламен скоро си панло логика ја. Те си клова. Само со не повише насочинавам ако шеријатско објаснување, а дефинитивно и си медицинска да корисна буќа. Леле му абдези муклем само опре. Триндром ошерот ховаја. Таро шеропаш лајне. После таро десно му си триндром. После ки лево му си триндром. Заврши немлијака. Цело тело накавајале, са мангеа шампони, мангеа туш гели, со мангеа кер, ислам родела чистота, али акава си о пропише гусулескер. Резлјан ко крајо, то десно протовеа, и кловеа аври, шудре пајнеа, то лево протовеа, исто шудре пајнеа, хем и кловеа, завршин јан о гусули. Акана, сјан чисто. Акана, со валјаните джанена кате. Кати јен, трнакја, течинен, балате шишинен, чора мустакја те кратинен, а кеда сиен джунупи од ова катијен макерен. Претежно аменде адети си пред текувате нангјова течина амаре трнакја, те шишина амен те кратона амари брада, хем текувате нангјовате ламаро гусули. Јо кагјарна керелапе, од ова обратно керелапе. Прво лилпе гусули па акала буќа. Соске, пейгамбер саллаллаху алейхи ве селлем, ко хадис шериф сова кергја, пазинен ке да сиен джунуп, трнакја мачинен, бала тумендар мајкален. Ко судно диве, ке да одевелка вазделамен таро и мојрија, ка джангавеламен таро кабојра, сао буќа ко амаро беденика иранен пе.
билам би сунетли мека итлова, иако сунети сием си не керде. Хитан. Сайранела пе котело. Хем джангав гјоваја, котријан до трин састе, терне бершат, ко судно диве, теджате судинамен. Па омануша колаксине джунуп, хем петернакја чинге, джунуп сине пе бала, пестар икалге, ола иранена пе еманушеске мелале. Па ко судно диве, англалко Аллах Теала, мелале ка итлова. Одолескија калабукјате пазина джемати муслимин. Джунуплие, трнакја, чора, мустакја, јадатело кака, тароладжутнета на обала, наикаленапе. После од ова процес керелапе, макеренагјар. Абдези джемати муслимин, абдезе исиле штар фарзија, омуј тетовелпе, о васта джиколакто тетовелпе, а катете пазине некола кола товена пелактија, а кава дело на дикенале шукар, хем ачола ленге шуко, само агјар керена, ама акате шука ачола ленге. А кава и проблеми, абдезина неле, валяне цело тетовеле. Истова кадарна. Те пазине на тоа. Омујва кергем олактија мести кошерока керелпе, значи икалелпе, мести кошеро чивелапе, хем опре товенапе акаласи фарзија. Али и си амен хем сунетија да ко абдези, потрин дром тетова амаре екстремитетија, котората робедени, ко кана, ко кимен, конак, комуј, усно шуплина, та не сунетја, абдезескере, ке да кала абдезираме према и кибла те ова, а кала си пейгамберескере сунетја, ко абдези. Али, акате о абдези тументаро или михали да основно шајте сиклон не скоро сарине джани, нали? Али и грешка сој. И грешка ко абдези сој. И грешка ко абдези си джемати муслимин диклю мануша, а сигурно тумен да диклен, ќе да керена авена джико тојба опре, лена мести керена управо чорапе. Абдези на нелен. Мела леко намази кувена. Управо чорапе мести на керелапе джемати муслимин. Кој кергја теуба нека керел. Нека каинел пе англалко Аллах джелешануху те родел опрост. Таро биджандипе. Ме диклюм манушева ге амо арабија јаркер. Ге дисавја оджалајра акава сикав ге амен. Мопрал ту шајте араке пейгамбере скоро да хадисите анеаменге. Ту шај икалеа манге имам Тирмизи забележингја кај о пейгам Ебу Хурейре пенела кај о пейгам диклюме пейгамбере ке да лела абдези лела мести управо чорапе. Джеуребейн. Добро? Амена калеана неамен проблеми. Точно пейгамбери лела мести управо чорапе. Джиакате одоле арапеа одоле теhođaja да навидум, улам јек, меда од ова прифатинава, мести о пейгамбери кергја у прочорапе, али о проблемитано дали абдисут не чорапе, пейгамберескере добаја, одола чорапе дали та не иста, одо тео проблеми. Телелемо мучтехидија, о алимја, о факихја кој ислам, саве условија денге, баш о чорапе мести, онда качува бар качка чудинето. Кај и чорапа е пейгамберескери, алейхи салату веселам, кердисине, ја тари мортик девакери, ја бузнјакери, ја бакрескери. Одола чорапе мора те издржинен 5 километре, те пиреленцар, те на ханпе, те на чингјон.
О иста чорапе, ки доба пейгамберескере, те газинјанко сапано те на осетинел топро. О иста чорапе валяните учарел, о кокало таро про. О иста чорапе те лелјанки страната укелен, валяните ачовен саглами те наперен. А каласи о условија чорапенгоро, ки доба пейгамберескоро. Те и сито асавке чорапе, упро чорапе леа мести. На кала чорапе со исилен упре адидаза. А кала чорапе на штипанч километра ленцар пиреа. А кала чорапе те газинјанко сапано капка осетинеа. А кала чорапе мести на керелпе. Ва керелапе о пегамбери ко хадис шериф и ва кергја. Упро чорапе джала мести, али а кала чорапе ки доба Мухаммед алейхиселам ескери ка ирането. А на авди сутне чорапенцар. Билан ва керела ко и панда е критериум со бистерјумле, ко дола чорапе ке дака уравелен на сминената овен процирнате дикјоно пре, о пармакја. Олнавату мен ислам фик тешикла, фик, илмул фик. Ама еки. Дикле е мароканцо со бикнела парфемја ки Белгија, сиклило Лестар. А мен себе писо сием роман, на джанаја о фикска прописија, Лестер сиклиле. Еј джемаати муслимин ка одговори на буд, лен читинен, лен истражинен, о китапја каскересле, о лила каскетане. Илмул фик каскетане, каске алеа кала мучтехидија, факихија. Cemaati Müslümin isitullo kodersi romano les şun. Ya abdezinane ubro çorapetelerin mesti. Preslem ko yek şeriatsko çistota panda yekem akate inşallah ka çinava amaro vazu nasihati amaro sohbeti. Çini batırnakya ко ислам, очини батрнакја ко ислам, валяните чиненпе, сар со пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем, чинга. Сар чинга о пейгамбери алейхи селам, отрнакја, памтинен. Десно вас. Прво, акаванај шехадете скоро пармако коете јату, акаванај ваздајале. Лестар почминаја очиниба. После осредно нај, па акава нај, па онај тикно нај. Акава пандајале, чидајале кирик. Джаја ко акава лево вас. Таро нај тикно джаја, ко побаро, ко средно, ко показалец, хем ко палец. Акате, ки крај ка акава чинаја. Агар чинге о пейгамбери алейхиссалату весселам, вастескере трнакја. А прескере трнакја, таро десно почминаја, таро најтикно нај, джико најбаро. После ко лево про, таро најбаро нај, джико најтикно нај. Пучивај си, ракјако рошајли чинаја трнакја. Пучивај си, ке да чинаја од трнакја вастендар, джалали одмате чиненпе од трнакја хем прендар. Ва джала, соске ислам родела и чистота. Суеверно, пакјајбе, ислам одбинела. Сасо на не логикаја, ислам не гиринела. Соте чинјан каранле косте о трнакја. Соте чинјан васте стар о трнакја емпрентар од трнакја. Соко овел, која логика е си одоте? Ништо не овела. Еке агар джемаати муслимин, ислам родела акаја основно исламско чистота. Акаја лекција сиклилам ли, ака на слободно шај ибадетите ке. Акаваси о фарзи или ми башо исламско чистота. Англиман детано олил китабут тахарет, тари роман исламско школа, ко свако лил валяни, ко свако керака валил валяните овел, и си амен разна теме со на андингјумленда акате, пример, фикска прописија башо пања, кола пања валяните користинален, кола пања джана, о кедиме пања, о бунајра ко ислам, мелко фикска прописија,
акатар кергем лафи, гусули, абдези, абдезес керем мекрухија, соруминела о абдези, мести упрало местија, мести упрал рана завој тај гипси, сахиби, узур, теамум нава кергем. Теамум нава кергем. Джемати муслимин машкаро фикска прописија и сиамен хем теамуми. Те на неамен пани или и сиамен пани, али харитано, валјаниамен ге повише пани, пибаске него ибадетеске, за обстанок керела пелафи, онда амен, лаја амен ге теамуми. Сој теамуми, абдезите ле пувјатар. Ко англуне шеријатија теамуми насине. Теамуми ко амаро шеријати, исламе скоро шеријати. Ало. Теамуми си теле тебе руко пувјатар. Хем, те рачунинето шеријатско чисто, те шајте гирдинек, те куве и бадет текере. Кеда на непани. Кеда Мухаммед алейхиселам бијасалило, со газингја уприпув, нурландингја и пув. И си е Корани поезија. Басмасайди мубарек кадемин руй и земине, пакет мезди кимсей хакиле тееммум. Те нагазинел сине ей Мухаммед, то мубареко про, упрал акаја пув. И пув на увела сине чисто тела латар абдези. Какава шеријати Аллах Теала денгја о теамуми Мухаммедескере, ави баја нурландингја и пув. Па и пув уло средство те чистинамен. Кеда на непани, замена пањеске си теаму. Па амен нијети кераја соске лаја теамуми. Гусулеске или дисаве и бадетеске. Па ки пув, пипинаја или предмет јатари пув, сар сои керамитка или цигла, керди пув јатар. Пипинаја амаре васте цар и пув, тинанаја амаре васта хем о мујна каваја. После палем пипинаја и пув, тинанаја амаре васта о десно вас мести кераја, о лево да вас мести кераја, а дези сијаме на каваси јек чистива, шеријатско чистива, кеда на неамен пани джемати муслимин. Теамум, лично хигиена кој ислам, џувљане халја, хајс, нифас, истијазе. Еке, акавајтано амаро лил, со акалатеме дискутири најален ко лил, важно и сека сте овел акава лил, шајте нарачинен акава лил. Хем акава лил, тано јектаро предметија со амаре ученик ја киромани исламско школа, сиклонален за тешај те накавен о испитја башо ислам. Еке агер джемати муслимин, еке дик јек джено интересно почува. Кога чинела опео нокте, коте шајте фрден пе, некој пенгја манге ко ѓубре, некој ко веце, некој ки пуф, најманге јасно, коте и правилно. Раиф, дженет. Раиф му прал, кеда чинена пе о трнаке о пегамбери алейхиселам, прво пракса синелете парунен ленки пуф. Али наклајек јахудија хем диклале, Мухаммед, тумен керена сараменде? Тумен амендар ли чорено ислам? Хазрети пегамбери алейхиселам тврдингја о трнакија, себе писо на манглател овел слично ко јахудија хем ко христијан, јаки нисави аспект, ко нисави аспекти, од тега ни о пегамбери алейхиселам вакергја фрденлен ко дисавет хана, шајки ѓубрате овел, али валјани педантно те ове, нако свакот хан, особено те пазинен, од трнакја кај фрдена, те пазинен лентар од душмања, прекал од трнакја, разна буќа, проблемија, шајте анен туменге, ко кера. Ко тоалети, нане шукарте фрден пе, него ки ѓубра, слободно, шај фрдена, јада пувја, ки пув негде фрденлен, иншаллах, агер ка
постапина. Eğer cemaat-i müslümin pandayık dersi reslam vişeki krajka. Важно дерси си некава, буд важно дерси. А јар дикенале и обично те хркинам аронак шиклилам, али на не баш агер. Истибра, истинка, истинджа на джаная сој. Ако вајако намази. Јазык те овеламен ги асавке намазеске. Со на пенџараја шеријатска прописија баши чистота. Лаја амен ги абдези после упрочорапе. Пака лебе му брал, соске, акава дерси избегинјанле. Мишлињан на не важно. На не важно, а? Основа. Со пегамбери салаллаху алейхи ве селем вакерга и чистота си екваш имани. Али ланди соске. Neyse kamu kaptu men teraz misline. Fi emanillahu Allah terakiltu men cemaati müslimin. Askeira peygamber eskere. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.